Wari ase hauring matamda aina ahanbada haijaningbase nupina nupi launaba habase oithokpa yabra haiba wahangse miyamda hangjage nasigi malem asida nupa nupi yumban manataba tabada thajaroidaba yamnasu ngaktoba amaka oiriba nupina tomboy onduna nupina nupiga launa leinaba yaudaba nate yaunari masimaksu agi mungda thokpa wari amakhakne aina mayamda kanagadra khanduna wari asibu ithokjabane afabana karino fatabana karino wari ase miyapuna khangminarase haina su haijari aigi lefamdi haijaroge aduga aigi mingsa lukhoi aigi isa ani lei nupana ahanne nupi amagane aigi isa nupase matomda poe mama yamna nganna lekhijra haiduna aina luna tarokhe khupana phau amupau tharaktre isilasina phau kana phau ngangkhide madugi mahina ngaside taksi khasi masak khangaktre mapa aina ngama matamda hangana masin phakhum lae makhoibu ngang saktana saidana tawtre makhoina thokpa tawjara sun haina amaramda aigi sana pise nupi ama oibegi masada deri khoriba masada yaujade nupa dawno tawe masamtena kaktuna tongoi sadana leiri imungsida ekhoi ahum khakta leibane makhoi anigi haktakta ai mapa ama oina ayamna ikaiba nangkhe aigi isa nupana yuda ngaroga lei nupi thiu nupi koyu habsi yade aduga aigi isa nupina tomboi onduna ekhoi lekaidagi khara chalaga thinge lekai haina lekai ama khak lei masidagi nupi amaga yamna kanna nusinari numito borlai khorama numitne hojiki isa nupi siga khangai hariba nupi se aigi isa nupina yumda puraktuna leramkhe ai numito thaba ma chaluraga yumda hanjilepaga isa nupaga isa nupiga se yumda leri jala haini yenge haiduna moi moigi kada changduna aini yengamkhe adubu isa nupadi leramdre isa nupidi maga nuksinariba nupi aduga magi kada unaduna leramkhe aina ngasinduna leriba thongdo hangtokpa matamda makhoi ani khangbe khangkhe aina noi ani aduda kaidorino maduda aigi isa nupina baba kashi tawde borlai kharamba chaluge tawbanena khumakhe ai wakhan mana khalaba matung makhoida kashi saidre ngangdre kona migi masa yaudra kanda ai phajana isa nupida hairage khaladuna aina haikhe phare phare chalo chalo ado nganadi laugo haiduna ai simagi kadagi tholai aduga ai mangonda famduna lei ngahaki matung makhoi ani si tholakle aduga baba chaluki ge haramduna thokre asumna nimisi taslei aigi sanupa su hanjalakte aduga aisu isanupi lakpado ngaiduna leadi thengkhani khanduna aina saktu thongame sakloeduna ai radio taduna mapanda isa anibu halakpa ngaiduna lekhi numidangi pung mapan adaida aigi sanupi laikhrumduna yumda halame isanupina baba khara thengkhre ai sakto thongurage haiduna sakhumde changkhe mado aidi khumde isanupina baba sakse baba na thongiro haina sakhumdagi kanna laure adugo mapana tholaktuna baba dada de halaktribo sak thirage charusla on harakhe maduda aina yamna sauna ibema nangma torisi karino ngasai toribedo karino hayo nangonde ipana kyarakno asiguma thabakse tawgano haikrido nangse nupine he nupina nupiga kanana nuksinage oibisu yaroidaba thabaktuda nang sum torido karigino namhaidubu karimta ikaidrabo ha ipa migi mamangda yamna ikaine he nupi amo oibagi sesadana liri khuidana tawbagi mahutta nangna toribase karino nasamnana tiana kaklaga khonga amaga phuri amaga nangbu nupa onba asuk yamna pamlibase karino haiwani nabungna tawdo thabakse nangna tawle rene nabung asina nupi koyo nupi thiu habsi yadre yuda thaktana sadana ngaudana lekhre nakhoi anigi matawse sumyangnaga leido saro ipase sikhibana hena sarpchama hena phai maduda isanupina harakhe
Baba, yareba, ay loina khange. Lekaina kari ngangnei, kari wari sanai habasu, ay loina tai. Mau amta lauruno. Asamna, ichanupiga wari sanaringai, aigi ichanupasu, yu taptai ngauduna yumda halaame. Ichanupisu, mabungno yu ngauduna halakpado, uba matamda magi kada sangkre. Aina, ibungo, ngasa ayuktagi thokraga, hojita halaibase karigino. Nangna hoji halaibase pung kya tarage ha. Numisupagi thakpaga sabaga, nakhoi nasimna naw mangairine ha. Nakhoi yumsida lehoro, ipadi kadai noma sakrage. Mapana habasu indaba, sangkro salo, nasakto yengide haiduna, aina ngambadagi isanupado changkre. Namito sakamda sadre, ay pana thenglapau, mapana phamduna, ay wakanungaitana, mamawu nisingduna atamong laiki. Maduda ichanupi tholakduna aibu pothanaba hairake. Masidagi aisi changduna ai pothare. Nongalaga bali numine icanupigi mamanabi miyam lakduna sakchana doine haiduna sem sanare. Aisu ibema noibu kari henzang chana doino. Makhoina baba yen koiler ne. Adudagi aina o baba ne nakhoina thong thaknaba mafamse sembige ko. Natraga gas ta thongge haibro. Aigi icanupina baba gas ta sanggoi sida thangdoge. Aduga hensang do thongloge. Aigi icanupigi waduda mamanabi amana bai singdo oine thongse singdo thongmana hauniye. Hairakduna ainasu isasa gas ta bu thonggera singda bu thonggera noina thokpa tawro. Ado saktuna gas ta hek thongo. Hensangduna nakhoi punna singsida punna hek thongo. Baba ne yena khadagi singa khaiba lawruge. Aduga ina singdo lawruduna maiga thaga pirame. Masilorba matung aisu inkhonda napi phalame. Adumna ngahaki matung aigi ichanupasu baba imanabuga chakchanaba malai ai chakti hapirorno harake. Aina aduga ne tapta thaksilagadi halakanuko. Aigi waduda as baba yareba. Asumna hainaringai ichanupina dada kai chatoino insang loire chak charase harake. Aduda ichanupana aidi yare chak chanaba malai. Adamna haramduna ichanupasu thokre. Ichanupina baba chak loire irujaruro baba hana chakto chathona harake. Aisu hoi hoi haiduna pukrida kumduna irujamai thajare. Aduga imangonda fakthaduna famli. Icanupina aigi chak thibiduna ai chak chabada hawi. Isagi mamanabi myamna baba hensangdo hawbra na hange. Aisu yam hawkre. Asumna aisu chak chabado tokle. Aisu makhoida chakto chatho haramaga ai imungda changle. Aisu ngahakdi uitharura male. Chak tokpagi aina misinglapa matamda yaya langduna noktana khedan tawduna isai hauna thaduna leramke. Aisu makhoina tawribado ngahakdi tumina lei. Aina mapan thokduna isasa nakhoiba lamolin he isaigedo tamna thaba yadro. Aigi waduna makhoi tumina lei. Aduga isaigedo loina muthakre. Asumna aisu mangona phamduna lei. Makhoi mari icanupigi kada pulapna changkre. Aduga makhoina thokpa panglangda langi. Makhoise aina khale yuga thaksiloraba zatla haina. Aduba amusu nupini khanduna ai wakanse hena khansiludre. Ngahaki matung makhoi tumi leinakre. Langma makhonsu takhidre. Loina tumnakra male haina aina khale. Numi tarum tarupaga makhoisu mayamda loina hanakre. Ngahak lairaga icanupiga koinaba nupido magi kadagi puthorake. Ai madu uba matamda ingakakna ibema nangdi hojipau yumda chatribo. Masidagi icanupina baba ma ai. Aduda aina karino ma ai haibo karino haiba. Baba ma ai chilena harake. Wadu taba matamda ai ngakdang isase tawpham khangamde. Manga chap manake. Aina ibema karino nangna ngalibasibo karan tawno oibi yaroiko. Ibema
Nangso karama nupino ha nupaga chen songmani hayo adudi nate nakhoi ani ne tawribase chume haina lawribra nakhoi ani se nupi ngaktane habase nakhoi kawbra nupi no nupi kana lawnage lao hojima ipanem de thimbige haiduna aina isa nupi na puraiba nupi do makhuto paiduna chingba hawe aina dona tawbadada isa nupi na baba mabu thimbikino ai mabu yam nungsi akhoi anibu khaidona bigano ibanibu lohombiu baba ibanibu kaina naba simbigano baba masi haiduna mamitagi mapitana aigi khongda isaga moi anina konduna hairake aduga isana nupido makhut paiduna magi kada busanke aduga thongdo lonsanke ai upai kesuleramde aina fana kana isabu kawi thong hangdo haina adubu thongdo hangdorakte ai maside kana re khanduna karino lekagi ahalaman khara hairaga wase tatok tosin tawrage khanduna ahan khara haire ahan singso laknarame aduga ahan amana nupi musado masak yenge kari lamdagi ne haige nasa nupagi nupi du haidana hangke masida ai isase kumbam khangdana lali tawduna lekhe aina isa nupi na nupi pure haradi kanana karamna thazaruni thazaroidaba wani madugi mathakta karamna launa lainagani harba matamda ayoina chokpadaba wani lekai wawa lakrani khanduna ai wada khumlamde ahansinga adunadi hanjin kaidoroge haiduna hangke masidegi aina aroiboina masidi lotana kana aroi thoba malaksarasin haiduna aina wari pumado liduna khangke wari singse taraba matung ahansingnaso hare haiduna aingonda karino asengbro natraga phagiro asengba uragana karino nasana piduna khaliba wakhandubo haiduna wari kyama sanake aduga isana pibu kokthokduna lekagi ahansingduna fazana habe yaba haike chaksu saramke adubo isana pigi wakhandi ahomba kasularamde imungda adumak sangkhre masidagi laiba ahansingnaso matungda nakhoida amo hana sangoi mathong chadaba asiguma thabakpu kanana tawnage haiduna sauduna loinaba hanakhre adubo khara amanadi asumna hairi makhoi anigi laibakta asum thoyo haina tamlamani khandokse selabanina hayengdo pawhanba chanaba sem sabana pharani ado mina tawnadaba thaba amadi oire phare akhoiso musakrage haraga makhoisu sakre aigi sanupise nipi masele haina wa hekta lawki miyoi kaya akhoida langnake masidagi isanupisu ikairaduna magi kado thonglo sinduna adumang laike matamaduda isanupasu halakle masu pawdo taraba male yam sauna yumda yorolaga isan haina kawi aduga tholo thongdo hango ngasina nungai ni haina aina ibungo gyare toklo nasangi apambase adum tawjarasano haiduna aina themjile adubo isanupado aina khamasu yade masidagi isanupaga egese khana lawnoba tawkhe ai wakhanse khanbam khangde upai lekte agi sinawsing paw haikiduna loina laknare adugo warido phajana sanare hayeng paw hanbado chatlase hainaduna numito aduma hokre nongalba matung paw hanba sapinaba ngarang alamba han amani hajarui adubu kanaso chasi habe yaraktre aiso ikairaduna yumda halakle aduga igi sagagi misinga tawraga pawhanbado chatke nupi masa adugi yum yorba matung yamna phajana taramna opiduna phajana wari sanaba hawi makhoirumgi ahansingna asumna hangke isanupado kake honarige masida ekhoi tumina lei lakliba sagagi ahansingso karimta khomamde amuso makhatan hangake aina mapa moina haike wafamse karamna harasige nupi masa adugi mapana karino hekta hayo aina sumai tawbane adongi isanupido agi isanupina puduna lakle agi wadu taba matamda lehriba mayamdo ingangakne
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯗꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯍꯥ? ꯃꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥ? ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ? ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯁꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯗ ꯘꯤ ꯍꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯖꯃꯟꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯀꯨꯝꯂꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯃꯆꯩ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯨꯔꯨꯞꯁꯨ ꯊꯛꯆꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯄꯤꯕꯅꯦ, ꯁꯦ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯃ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯐꯣꯏꯗꯣ ꯆꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯂꯧꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯥꯇ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯄꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯖꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Sahi kharagi matung aigi ichanupa thaba amasu phangduna tawre. Isana paisa tho'abanina akhoi imungsu yamna nungaiba habada oirame. Aduga isanupisa nupa ombirage khaladuna isanupana masanbu Bangalore changanaba harake. Adugadi isanupina ma nupa onba pamde haiduna aduma sika khangduna leikhe. Matam khragi matung isanupaso nupisele ayamna harawke. Hane kaiba nangkibasingdo khudak adudo kawke. Adugadi amo isanupina poreba nupisa hanamarak isaga yamna khatnarakhe. Maramdi ma atopa nupa koibagine. Masidagi aina isanupibu kausilaga aina wari sai. Adubu isanupina baba ai nupa onbado pamde. Akhoigi imungsu yamna nungaiba imungsu nate. Aigida paisado loina changkhraga imungna wahawbodo ai sengna pamde. Ibani di thamoi sengna nungsinabane. Aduna aduma nupi oina ibani punsi chupa leminajage. Masidagi aina isanupibu phajana kausilaga wari sai. Adubu handakti isanupisu wakhan kharadi tare. Aina isanupida hajiki nupi masa asigi mayumgi miyosingda phone tohanduna phajana haijabadagi makhoisu asawbado phathaduna masanupibu lawbo laage haiduna hairakhe. Amadi nupi masenina kaisu kaide. Matam khra ado sawbagi tawbane hairamduna masabu puduna sakre. Adubu isanupidi hanadagi kharamage honge harabaso nupi masa asigi wakhandi kaw haiba yakhide. Masam khao nupi gi lonsa chalu haiba yakhide. Ma saba thakpa sangkhide. Aduma nupi adugi wakhanda ungduna leikhe. Kona thangda aigi imau lakpadagi imauna ichanupibu phajana takpi tambikhe. Hanadagi pura hongduna nupi amagi chapchapa magun chenuna ichanupisa haujiti leire. Masidagi aigi wakhanda khansakhe. Aigi imaudi atangmine. Imau lakpadagi ngasidi aigi yumsa manga lakle. Mahangruba izat amu hanjile. Aigi imaudi atangmane. Aigi imautani hana khanjaduna ai nokpe tawjakhe. Haujikti ai yamna nungaire. Matam aduda aina ichanupa amadi ichanupigi khanbada ahing tumham chapam khangkidabado ngasidi ai awabasingdo mapumana ubiraba male. Haujikti ai isu amasu phangduna isu asiga ai awa nungai oiduna leire. Matang asida wari asi miyamda tahansaba loijare. Wari asibu pathoksaba matamda soikiba lankiba yawbaso mayamna ngakpiyo. Amadi mayamna channel asibu nusibiduna like, share amadi subscribe tawbiyo. Arabada miyam punapu ikoknana khurumjari.